รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะ The Royal Project Alternative Development Model for Opium Replacement is an important legacy inherited to His Majesty the King from his late father, who has great intention for Thais and everyone around the world to live together in peace and happiness. Throughout history, ethnic minorities have migrated from mainland China to Thailand in search of more fertile habitats and for farming. At present, it is estimated that there are more than 700,000 hill tribe people. These hill tribes have long been associated with a traditional method of agriculture that significantly contributes to deforestation known as mobile plantations. When an area is depleted, they move to find another fertile land. In addition to growing rice and vegetables for consumption, they also grow opium. When King Bhumibol Adulyadej the Great visited northern Thailand with His Majesty the King and other royal family members, he saw the hill tribes living in poverty. They relied on opium for income. His Majesty was determined to help improve the quality of life and maintain the country's essential forests and water sources. ได้รักษาว่าเราจะต้องรักษาป่าเพื่อให้ป่าธรรมชาติและก็คนนี่อยู่ได้ด้วยกันซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รักษาให้แก่พวกเรานะฮะ A royal visit to Doi Pui village near Phuping Rachaniwet Palace in 1969 showed the king that hill tribe people had to cultivate opium due to poverty. His Majesty asked if they had any alternative means of income and found out that they also collected peaches for sale. However, the fruits were small and the income was insignificant. Incidentally, Doi Pui Research Station, Kasetsat University's experimental station for cold weather fruit trees, has bred a large variety of peach with the smaller local variety. The results were large, sweet, and juicy peaches that brought a comparable income to opium. His Majesty donated 200,000 baht to Kasetsat University to purchase land for further research on cold weather fruit trees. As a result, this area is called Suan Song San, or 200,000 garden. Later, His Majesty established the Royal Project Foundation, initially named the Royal Project Foundation for Hill Tribe People. Since then, the Highland development wisdom has flowed like a stream of knowledge to the north of the kingdom. King Bhumibol Adulyadej the Great graciously transformed the way of life of hill tribe people from opium fields to temperate crops, from slash and burn cultivation to fertile watershed forests, and from poverty to well-being. Later, His Majesty King Bhumibol Adulyadej the Great and Her Majesty Queen Sirikit the Queen Mother visited Pak Pai village in Phang District, Chiang Mai Province. As they passed by Doi Ang Khang, His Majesty saw that the hill tribes who lived in this area were growing opium but were still living in poverty. Opium cultivation destroys forest and water resources, which are essential parts of a balanced ecosystem. The lack of natural resources could lead to further damage to other parts of the country.
There was a lot of opium cultivation and no forest on this relatively cold plateau. King Bhumibol Adulyadej the Great found that the villagers could earn as much money from cultivating native peaches as they could from opium. His Majesty paid 1,500 baht to buy land from hill tribes in the Doi Ang Khang area and established a research station. It was the site for various experiments with cold weather fruits, vegetables, and flowers to encourage hill tribe farmers to cultivate them. His Majesty named this research station the Royal Agricultural Station Ang Khang. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระราชดำเนินมาเยี่ยมสถานีเกษตรหลวงอ่างขางมานานหลายครั้งเพื่อทรงติดตามการดำเนินงานของสถานีและทรงเยี่ยมเยียนพระสงฆ์นิกรในพื้นที่ดอยอ่างขางพระองค์ท่านทรงสนพระทัยในงานด้านงานส่งเสริมอาชีพปลูกพืชทดแทนฝิ่นและทรงเป็นห่วงทรัพยากรธรรมชาติและการตัดไม้ทำลายป่าซึ่งในปัจจุบันทางสถานียังดำเนินงานด้านการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎรชาวเขาให้มีอาชีพที่มั่นคงและมีรายได้จนสามารถช่วยเหลือตนเอง In addition to the Lahu people, King Bhumibol Adulyadej the Great also established agricultural plots for the Dara Ang people. His Majesty encouraged them to plant tea trees and vegetables. เขาจะเอาเมล็ดพันธุ์มาให้เอาปุ๋ยมาให้ผักก็มีชาก็มีบางเดือนก็ได้ประมาณ10,000 กว่าเนาะ The transformation from opium flowers to cold weather flowers and fruits was a royal initiative that has significantly improved the lives of farmers who followed His Majesty's suggestions. The Royal Project Foundation operates in 6 northern provinces, including Chiang Mai, Chiang Rai, Lamphun, Phayao, Mae Hong Son, and Tak. There are 4 research stations located in Chiang Mai Province. Ang Khang Royal Agricultural Station was the first research station of the Royal Project Foundation. Ang Khang Royal Agricultural Station is located in an area with cool weather all year round. The low temperatures make it ideal as the primary site for research on cold weather fruit trees, propagating various plants, and restoring and conserving natural resources and the environment. This research station encourages participation from local communities and various departments. Intanon Royal Agricultural Station is the hub of modern agricultural knowledge transfer to encourage hill tribe people to turn to sustainable farming practices. This agricultural station conducts researches on flowers, ornamental plants, vegetables, and fruits to promote careers for farmers under the food safety standard system. In addition to flowers, there are also vegetables, fruits, field crops, and livestock that provide stable income and better livelihood for farmers. It also promotes participation in the restoration and conservation of natural resources and the environment amongst the villagers. Bangda Royal Agricultural Station focuses on producing high-quality crops. This agricultural station conducts research projects, tests, demonstrates and collects cold weather and subtropical plant varieties such as fruits, vegetables, herbs, ornamental flowers, and bamboos. It supports local farmers and other Royal Project Foundation operating areas. Malod Royal Project Research Station is a research, development, and promotional center for Arabica coffee. The research station tests and selects hybrid Arabica coffee species that are mold resistant. It tests different varieties before distributing them to planting sites.
In addition to the research, collection, and preservation of Arabica coffee species, there is also a production test of 6 types of vegetables and herbs, 7 types of fruits, and a livestock demonstration farm. Out of the 35 Royal Project Development Centers in the northern region, 24 are located in Chiang Mai. 6 are located in Chiang Rai. 2 are located in Mae Hong Son, are located in Lamphun. 1 is located in Phayao. And last but not least, the newest Royal Project Development Center, Le Tho Royal Project Development Center in Ta. ภูมิใจเป็นใหญ่ยิ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นได้ดูแลความทุกข์สุขของราษฎรเดี๋ยวนี้เราสามารถมีอาชีพใหม่แล้วก็สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นสามารถทำให้พวกเรานั้นมีทั้งไม้ดอกมีทั้งไม้ผลสามารถทำให้พวกเราประชาชนในหมู่บ้านนั้นรู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งหลวงนี่เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อพวกเรามากนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีท่านก็คงไม่มีโครงการหลวงเกิดขึ้นแล้วก็อาชีพที่เป็นรายได้ซึ่งทำให้เรามีรายได้สูงขึ้นผักที่ปลูกก็มีประดิษฐ์มีโปยเล้งเซเลอรี่กระเทียมต้นหอมญี่ปุ่นทุกวันนี้พวกผมมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับรายได้เราก็ต่อเดือน10,000-20,000ต่อครอบครัวเราก็มีใช้มีกินไปอยู่เรื่อยๆไปตอนนี้รายได้ก็ดีฐานะผมก็ดีขึ้นและขอขอบคุณท่านในหลวงที่มาให้สนับสนุนปลูกผักโครงการหลวงผลผลิตส่วนใหญ่ก็ส่งเข้ากรุงเทพนะครับทำให้มีรายได้เสริมแก่เกษตรกรรายได้ปีหนึ่งก็ประมาณ 200,000-300,000 บาทThe project's success is a result of the unity and efforts of all parties. After only half a century, the Royal Project Development Centers have an abundance of cold weather vegetables, fruits, and flowers. Cold weather fruits were among the first plant varieties that the Royal Project Foundation researched and promoted to farmers to replace opium since the beginning of the project. The crossbreeding of native peaches and foreign varieties led to the development of other fruits and cold weather plants to replace opium, such as wheat, strawberries, persimmons, plums, avocados, kiwis, and passion fruits. The Royal Project Foundation has also researched and promoted flowers and ornamental plants such as roses, carnations, chrysanthemums, gladiolus, and cymbidiums to provide alternative opportunities for local farmers. The cold weather plants, vegetables, fruits, and flowers produced excellent yields and quickly gained popularity amongst hill tribe farmers. The stable income caused hill tribe farmers to stop mobile plantations and opium cultivation as they turned to cold weather crops agriculture. The Royal Project Foundation follows the sufficiency economy philosophy and 3 operational principles: understand problems and needs, access to real-world conditions in the area, and develop a comprehensive solution to the problem. The Royal Project Foundation aims to create sustainable development based on knowledge from product research. All products undergo a rigorous research and development process with participation from government and local agencies and support from the private sector. It aims to enhance the quality of life, strengthen and promote self-reliance of local communities, and instill environmental consciousness.
His Majesty's benevolence in solving hill tribe problems of growing illicit crops, poverty, and natural resources destruction has resulted into the holistic model towards economic, social, and environmental sustainability. Decades of ongoing efforts of the Royal Project Foundation to develop and encourage alternative agricultural practices have transformed many highland plateaux in Thailand into opium-free zones. The hill tribe people in the area have comfortable lives as a result of sustainable agriculture. They produce a variety of products that meet safety standards and generate stable income. The Royal Project Foundation's commitment to implement the holistic alternative development model, including economic, social, and environmental developments, is also in line with the United Nations Sustainable Development Goals to promote sustainable development in all 3 dimensions by 2030. ปัจจุบันนี้เราดูแลเรื่องของกุหลาบตัดดอกทำเรื่องของแปลงรวบรวมพันธุ์กุหลาบตัดดอกไว้บางส่วนแล้วก็เป็นแปลงรวบรวมพันธุ์กุหลาบพร้อมกับพัฒนาในเรื่องของการผลิตกุหลาบในระบบอินทรีย์เพื่อที่จะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารแล้วก็ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางในส่วนของอะโวคาโดนะครับเราก็มีการคัดเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมที่ปรับตัวเข้ากับพื้นที่ได้นะครับก็จะเป็นสาย7สายพันธุ์หลักจัดแยกออกไป3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มพันธุ์เบาก็จะเป็นพันธุ์ปีเตอร์สันพันธุ์เออร์ลี่ลูเฮิลนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์เบานะครับพันธุ์กลางก็จะเป็นพันธุ์พัคคเนียบูท7บูท8นะครับส่วนพันธุ์หนักก็จะเป็นพิงคัตตันกับแฮดโดยการส่งเสริมของเราที่นี่นะครับเรามองอะโวคาโดก็คือเป็นไม้ที่ปลูกเสริมป่าได้คือสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่แล้วก็เป็นไม้ผลเศรษฐกิจตัวหลักของในพื้นที่ของเราปัจจุบันนี้ของเราที่ออกจากพื้นที่เราก็ประมาณ160ตันต่อปีจำหน่ายเป็นผลสดสำหรับทานสดส่วนที่2นะครับจำหน่ายเข้าไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับในรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งเราได้รับมาตรฐานอาหารและยาในเรื่องของเครื่องสำอางนะครับส่งจำหน่ายในแบรนด์โครงการหลวงก็คือแชมพูโลชั่นครีมนวดนะครับก็มีการแปรรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับโครงการหลวงก็จะเน้นไปทางเรื่องของการปลูกผักครับปลูกผักแล้วก็ของที่ห้วยน้ำลินเราก็จะมีผัก GAP ครับผมมีผักอินทรีย์มีไม้ผลครับมีไม้ดอกพืชไร่ไม้ผลก็จะมีเป็นในส่วนของสาวรสครับเคปฟูดเบอร์รี่ครับอะโวคาโดครับปัจจุบันในส่วนของสถานีเกษตรหลวงอินทนนท์นะครับก็จะมีพื้นที่งานวิจัยอยู่6หน่วยย่อยในส่วนของหน่วยย่อยผาตั้งซึ่งตอนนี้ก็จะทำมาเป็นในส่วนของการทำพันธุ์กาแฟของโครงการหลวงแล้วก็มีหน่วยย่อยแม่ยะน้อยนะครับจะเป็นหน่วยย่อยที่มีการวิจัยกาแฟหน่วยย่อยบ้านเมืองอ่างภารกิจหลักก็จะเป็นในส่วนของงานส่งเสริมการปลูกพืชอินทรีย์เป็นพืชผักอินทรีย์แล้วก็มีงานส่งเสริมการปลูกป่าส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกไม้เขาเรียกว่าเป็นการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับโดยเฉพาะในส่วนของกาแฟที่ขุนยะเนี่ยเราจะมีการปลูกป่าเพื่อที่จะปลูกกาแฟภายใต้ร่มเงาในพื้นที่ของเกษตรกรก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9และก็ในหลวงรัชกาลที่10นะครับซึ่งพระองค์มีพระราชปณิธานที่จะสืบสานและรักษาต่อยอดงานโครงการหลวงนะครับเพื่อให้เกษตรกรในพื้นที่มีการอยู่ดีกินดีนะครับเพื่อให้มีรายได้ที่พอเพียงกับการดำรงชีพ His Majesty's visionary ideas, generosity, and tireless work resulted in the Royal Project Foundation playing a significant role in promoting alternative development models for people in the Highlands over the past 50 years. King Vajiralongkorn is determined to continue, maintain, and expand the essential projects initiated by his father for the benefit and the happiness of the people. Lotha Royal Project Development Center was the first Royal Project Development Center established during the reign of His Majesty King Rama X. His Majesty is determined to continue, maintain, and further develop the Highland Development Guidelines to improve the quality of life and bring happiness to the people.
Today, under his reign, vegetables and fruits are being grown all over the mountains, further promoting sustainable development. สวัสดีค่ะ